Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa lagi guys di channel Pelita Herbal, channel yang mengungkap manfaat serta cara pengolahan tanaman herbal yang ada di sekitar kita, baik itu tanaman budidaya maupun tanaman liar yang mungkin tidak Anda ketahui ataupun sadari kandungan serta manfaat kesehatan yang dimiliki tanaman tersebut, tapi merupakan solusi atas permasalahan kesehatan Anda dan orang-orang di sekitar Anda. Nah, untuk video kali ini, Pelita Herbal akan membahas manfaat tanaman tembelekan untuk mengatasi batuk. Tanaman tembelekan memiliki nama latin Lantana camara. Tanaman semak ini banyak kita jumpai tumbuh liar di wilayah negara tropis. Ikuti terus video ini sampai habis. Dan jangan lupa subscribe terlebih dahulu agar Anda tidak ketinggalan video-video selanjutnya dari Pelita Herbal. Simak videonya berikut ini. Pertama-tama, siapkan dulu daun tembelekan segar sebanyak 1 mangkok yang sudah kita cuci bersih. Kemudian kita rajang daunnya. Kalau ada bunganya, kita rajang juga beserta dengan bunganya. Setelah itu, kita masukkan air ke dalam panci sebanyak 2 gelas. Lalu panaskan dan masukkan daun serta bunga tembelekan yang sudah kita rajang tadi ke dalam panci. Kita tunggu sampai airnya mendidih beberapa saat kemudian. Setelah airnya mendidih kurang lebih 10-15 menit, itu artinya airnya sudah siap kita angkat. Kita matikan apinya dulu. Kemudian kita angkat. Kita saring airnya terlebih dahulu. Dan setelah agak dingin, bisa dikonsumsi 3 kali sehari, masing-masing 1 gelas untuk orang dewasa. Namun untuk anak-anak usia 2-6 tahun, 2 sendok makan 3 kali sehari. Untuk anak usia 7-12 tahun, 1/4 gelas 3 kali sehari. Dan untuk bayi 1 sendok teh 3 kali sehari. Sekian dulu video kali ini, semoga dapat bermanfaat. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Akhir kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.